Oke teman-teman, terima kasih buat Rifki Bapak Albania. Bapak siapa Pak? Pak Malvin, Pak Malvin. Ini Bapak apa pangkatnya Pak? Sekarang? Bripka. Bripka, wah insya Allah nanti doanya kalau kita-kita nih buat teman-teman semoga jadi Bapak Kapolri. Amin, amin, Amin. Ini keren banget Bapak sering ngasih apa ya pendidikan buat teman-teman di wisata Bumi Pertaja Cibubur tentang berlalu lintas yang baik dan benar. Keren. Bapak juga punya IG, tolong di follow ya IG-nya ya di Malvinas Budiarta ya. Malvinas Bahaduta. Malvinas Barduta ya. Barduta. Terus TikToknya apa Pak? Malvinas Bahaduta juga. Oke, keren Sama. banget. Semua Bapak keren banget. Ya buat teman-teman di sini saya ingin menghimbau pada teman-teman jangan lupa ya tonton terus channel YouTube-nya Rifki Albani ya. Di subscribe ya. Subscribe, like, Subscribe, like, komen ya. Oke, Ya, bravo, pokoknya Polri. seru-seru, pokoknya seru ya. Bisa, Teman-teman, bisa ya, menyaksikan. siap. Ya, asli budaya Betawi. Ya, budaya Betawi, ondel-ondelnya juga ada. Oke. Sekarang Dede Apan ikut udah mulai aktif lagi ya Dek. Halo guys. Dede mau ngomong apa? Halo guys. Dek. Iya. Halo guys. Halo guys. Yes, guys. Iya. Sambil nunggu apa ya? Preparean, anak-anak juga lagi di dapur umum untuk pada makan. Ini jadi di sini nih lucu nih ada ayam ayam. Iya. Mana? Ayam apa itu, Dek? Pan. Ada ayam apa, Pan? Ayam bantam. Oh iya. Oh. Tuh ayam nyamperin juga tuh minta ciki ayamnya. Halo. Ayam mau nggak gitu? Tanya ayam mau nggak? Ayamnya nih, ayamnya. Nih, lemparin deh, lemparin. Lemparin kasih, ntar ayamnya nyamperin deh. Kasih itu, kasih ciki. Lemparin aja ke depan. Gitu. Nih. Ya, iya, lempar. Apaan mau ngasih apa? Ayam. Mau ngasih akan ayam. Mana si akannya kayak gimana? Langsung. Ya. Sore. Sebelum disiksa, guys. Sebelum disiksa. Sebelum disiksa di ini dimpanin dulu ya kan. Sebelum disiksa. Apanya? Maksudnya gimana? Mending kita lihat ikan. Ditangkap deh polisi Dek. sana. Lihat ikan di mana? Emang Dede berani? Takut sama patung ini nih, patung Pak Polisi. Bu Polwan ini yang ini. Oh, ikan. Apa? Ada ikan. Mana? Ini. Ikan apa? Ini ikan mas. Ada ikan mas, ada ikan lele ya. Ya. Ini ikan lele. Ikan yeye, so tahu. Mana ikan yeye? Coba. Mana yang namanya ikan yeye? Ini banyak. Ikan yeye orang ikan mas sih. Ini ikan apa sih atau yang ada biru tuh? Di sana pasti sucinya. Aku nggak tahu ikan apa sih. Ikan apa namanya? Ikan emas, ikan mas. Ikan emas. Ikan emas, ikan mas itu. Itu ikan aku itu yang ayah bilang. Apaan? Sendalnya mana? Sendal kamu di mana? Ampe. Di mobil. Di Mbi. Udah yuk. Udah yuk, ayo. Kemana lagi? Lihat ayam. Ya. Hah, udah jangan situ. Apa? Badut. Dan sini kayak banyak nyamuk. Bukan, itu apa kayak tawon gitu. Gila, ikannya cepet-cepet banget deh. Hah? Ikannya tadi. Wah, apa tuh? Iya, gede banget tuh. Ada giginya. Takut. Mungkin tangan sedikit langsung makan. Mana? Giginya keluar. Cip, ada nggak? Ya ikan nggak ada giginya, Bang. Lihat ada nih putih-putih kalau lagi dalam mangap. Apaan putih-putih? Woi, ayo lihat anak-anak yuk. No. Ayo. Udah diemin aja bang, jangan diinin bang. Ayo lihat apa yang jalan deh. Iya, udah. Ayo lihat anak-anak yuk. Ayo. Kayak kandang deh ya. Banget tuh, tuh, tuh. Oh nyanyi kereta api, karena ada jalan kereta dia nyanyi kereta api. Abang pakai sendal. Ini apa dek? Jalanan apa dek? Kira pakai sendal yang dibeli sama Anto. Ini jalanan apa? Abang jatuh. Abang jatuh. Ini jalanan apa nak? Ada jalanan apa? Kereta. Naik kereta api. Gak nyampe. Sakit kakinya. Aduh, udah yuk sini yuk. Jatuh yuk. Awas bang, pelan-pelan bang. Aduh. Tuh ke itu, ke anak-anak mamam. Boneka. Terus ayo, terus ayo. Bukan, ini ayo. Nah, mamam pada mamam. Tuh, kopinya dimakan ayam dah gitu. Wah, kopinya makan ayam dah. Kopinya diminum ayam. Ayamnya ngopi tuh. Ayamnya ngopi. Ayam ngopi, Dek. Hah? Ah, ini gak ada tempat sampah. Tuh. Tuh pada mamam tuh dia mamam apa tanya. Nih adik katanya mau minum. Abang mamam juga. Di sini bang, di atas. Oh. Abang biasa sarapan ya. Jadi bang apaan? Sini. Jadi gimana nih bang? Tuh. Dia udah bukain. Tuh, seragamnya nggak formal dia, kasual tuh. Kan? Bundanya sekalian olahraga nih, Bun. Kurus dah kalau sini. Apalagi kalau lari nyampe Meruya. Emang buat daleman ini mah. Tuh. Iya, bajunya kayak jablay, jablay. Kayak jablay. No, lihat no aja lo. No, seperti nyangsa. Bosnya nih, tuh bosnya. Jadi kalau ada PH-PH yang butuh tenaga art nih orangnya nih. Apa bang PH-nya bang? Macan tutul. PH-nya macan tutul. Nah kalau kita asal gombreng. Asal gombreng. Ya udah, ntar kita lihat seruannya. Tapi kita nggak tahu sih. Maksudnya ntar ada perubahan main atau enggaknya. Karena kemarin udah latihan juga. Itu kan baru dilihat sama Abang Sadeli nih, tapi kalau buat si bos belum lihat gitu, takutnya ada perubahan. Yang jadi masalah ini, Rip, seragam nambah gak? Sesuai banget ya. Oke guys, ini udah mulai guys. Jadi kita guys, tuh guys. Jalan guys. Protokol. Ya. Kalau lu balik lagi, tunggu standby itu, saudara lagi briefing itu, briefing ojeknya dulu baru ke lu. Iya emang panas banget. Panas. Itu tuh enak. Bang, jadi syuting apa sih, Bang? Hah? Syuting Grab. Grab. Oh, bukan Delman Online. Bukan. Hah? Kalau ada boleh. Ada boleh. Ada ini buat iklan kue geplak. Bang Rifki nggak turun? Hei. Ngomong, syuting apa nih? Enggak. Syuting apa? Syuting apa ini? Syuting apa? Syuting apa? Syuting iklan. Iklan apa? Iklan Gojek. Gojek. Boh, Gojek. Bukan. Apa? Itu baca dong jaketnya. Oh ya, Grab. Grab. Oke, Grab. Oh. Woi, katanya mau jadi YouTuber sini. Awas listrik, ini listrik, ini listrik. Oke. Woi, kamu tuh gimana sih? Banyak kuncinya dong. Kamu main apa kamu? Ngatur anak-anak? Iya. Oh iya, songong banget ini ngatur anak-anak. Woi, woi. Iya. Nggak main tayan nggak? Sini dong liat matanya. Duitnya ntar kita ambil. Oh sih, parah. Kita ngintip ya. Ya itu. Lihat sini dong, lihat kamera dong. Ngentit gimana maksudnya, ngentit gimana tuh diambil ngentit? duitnya. Ya. Emang dapat duit ini? Iya. Emang dibayar? Iya. Bayarnya kemana? 70 juta. Gue mau kontrak berapa lama sampai segitu gedenya? Berapa juta? 7. 7 berapa? 7 juta. 7 juta. Oke, mantap, sip. Amin, amin. Emang dapat duitnya gimana? Langsung kasih. Langsung dikasih. Oh. Buat beli apa? Hah? Buat nebus mobil. Nebus mobil. Ya itu. Mobil yang mana emang yang mau ditebus? Yang ono. Yang ono mana? Yang Yang Terios. Kan ada yang Avanza enggak? Enggak. Aduh, kasihan guys. Babang Rifki mobilnya guys lagi disekolahin. Gini bro, untuk set area frame berapa ini kalau nggak salah frame yang ke 1, 2, 3, 4, yang kelima bro. Ini dari 4 subuh, ini udah mau jam 4:30 sore bro. Kita masih prepare teman-teman, orang art, dapur umum, semuanya keren bro, kerja kompak demi hasil yang maksimal itu bro. Keren. Iya, cuman petasannya nggak ada nih, puncak acara. Puncak acara katanya. Ya kan emang beda. Beda kita workshop sama itu. Bang. Bang, gerakannya sama. Dari kanan ke kiri. Yang tato di sana sini. Yuk. Yuk. Enggak. Coba kalau megang. Coba dipegang ini. Nah, gitu aja nggak apa-apa ya. Sorry ya. Kalau jalan. Iya. Oke, yuk. Hadapin ini. Ke depan dikit. Ya, gitu ya. Nggak apa-apa nyuri-nyuri. Oke. Oh, nggak mau buat apa? Tuh, nggak pernah. Sikat, tenang gede. Yo. Break. Oke, yang mau trek siapa aja berarti? Si Hastono sama Albertus. Elko, yang well track Hatana sama Albertus. Makasih ya. Udah pas sutradara.